انا l'arbitre، je maintiens اللي قلتو، je le respecte. انا الوقت اللي تلاقيت مع l'arbitre في la fin du match، ياك قلت له هذه خدمة تاع 20 يوم، وقلت له بحرتها لي في une seconde. والله قال لي والله يا coach غير كاينه faute. ça y est، امنتو، mais انا ما شفتش la télé. وقتها كنت في ال banc de touche، ما يعني ما شفتش. و je maintiens باللي je le respecte و c'est un très bon arbitre و c'est un arbitre correct بالنسبة لي انا. peut-être qu'il a ما بعد ما شفت peut-être خابت له، voilà، la fin du match، peut-être il a mal interprété ولا mal يعني évalué هذيك l'action اللي كانت. mais la vie continue خو، حنا JSK ما نبكوش. رانا c'est vrai، l'administration ديالي دارت le rapport ديالها administratif، من حقه ال président يقول اللي بغا، c'est mon président ويقول اللي بغا. وانا مديت رايي ك coach et juste avant le match. انا ما شفتش، ماشي يعني نلعب داير الكاميرا في وجهي نشوف الماتش. طيب، y avait même pas la télé، واقيلا y avait la télé وقتها ما كانش دايرين. voilà، هذا هو. mais pour moi il reste un bon arbitre و malheureusement pour nous خسرنا 2 points، mais نخلفوهم ان شاء الله bientôt.